Haus kiag, haus kiag, haus kiag. Wb twb xav ua tshoob lawm, koj tseem tuaj dab tsi li no? Yau, ib tug neeg zoo li koj los tseem muaj plhus tuaj txog tej no thiab. Yog tias koj haus tag cov tsawv saum no, kuv mam li nrog koj mus ua tshoob. Haus tsis tau ces los haus khob dej no. Nkauj Mim, koj tau lam. Koj paub hais tias tsib xyoos tas los koj tau lawv cem rau kuv tij laug, tej no koj tsis nco lawm los? Kws kho mob, kuv tij laug ua li cas lawm? Tam sim no nws tus kheej tsis muaj zog lawm, cia tom mus saib yuav zoo li cas. Txhua yam yog tim tus poj niam ntawd xwb, koj tij laug thiaj zoo li no, yog tsis muaj nws twb tsis zoo li no. Zaum no yuav ua li cas? Paj Nag, koj tos nawb, kuv yuav ua kom koj pom kuv tij laug rov qab los. A, kuv thov txim os, vim kuv tsis paub hais tias nws yog. Txhob ua txuj quaj li ko, tag kis ib rooj tshoob kuv mam li qhia rau koj paub. Twb yuav txog sij hawm lawm, thov caw Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv los ntawm no. Ua cas tav no Nraug Vauv tseem tsis tau tuaj ne? Yog ua li cas rau nws lawm? Ntshe nws twb khiav lawm ho, kuv thov txim. Leej twg tias kuv khiav no? Rooj tshoob hnub no pib tau lawm. Thov txim nawb, hnub no yog kuv rooj tshoob, kuv yuav tso ib zaj yeeb yam rau peb tau saib. Paj Nag, twb txog sij hawm ua tshoob lawm na, koj mus dab tsi? Txhob hais kuv, koj txhob xav hais tias kuv yuav ua tshoob nrog tus neeg phem li koj. Twb yog vim kuv mus pab koj, kuv lub ntsej muag thiaj li. Li ntawd ho ua li cas? Kuv saib koj ntxim ntxub heev na, koj tsis txhob los hais kuv lawm. Ua, xav tsis txog tias niam laus Paj Nag yog ib tug neeg zoo li ntawd, ces nws siab phem ua luaj. Paj Nag, txawm hais tias koj tau ua siab phem rau lwm tus lawm los kuv ntseeg hais tias tej no yuav tsis muaj ntxiv lawm. Paj Nag, koj ua tshoob nrog kuv nawb. Rooj tshoob no tsis ua lawm. Koj tseem xav ua dab tsi thiab? Kuv tij laug zoo li no twb yog vim koj, koj tseem xav ua tshoob zaum ob thiab los? Cia li nce tuaj saum no, sab laj txog wb tes hauj lwm, yog 5 nas this koj tuaj tsis txog ces txhob hais lawm. Koj twb tuaj tsis ncav sij hawm lawm. Lawv nyob qhov twg? Kuv es tsis yog koj ib tug qhua tseem ceeb los? Hwm! Paj Nag lauj, kuv lub maiv teev ntawm no, koj saib saib tseem saib li los? Kuv tsis txhob txwm na. Ceev faj nawb. Paj Nag, yog vim li cas koj ho los tiv thaiv kuv thiab? Puas yog kuv ua dhau cov heev rau koj lawm? Leej twg yog nws tsev neeg los them nyiaj os? No yog daim ntawv thaum ub nws muab hnov qab ntawm no. He, koj saib ntawm no, cas ob peb hnub no kuv tsuas pom nws tshwm saum Facebook li xwb. Nej hais dab tsi? Koj saib qhov no, tawm ntau npe lus saum Facebook xwb na. Thaum kawg nws kuj kam ua tshoob nrog kuv lawm thiab. Txog hnub ntawd kuv yuav ua kom nws tsis muaj hnub hnov qab txog hnub no li. Tsis muaj, qhov tseeb ntawm wb rooj tshoob koj tsuas lam hais dag kuv xwb puas yog? Koj tsis kam ua tshoob twb yog vim koj muaj tus mob zoo li no puas yog? Tej ko tsis muaj nqis lawm. Koj tseem dag kuv mus txog thaum twg thiab? Qhov uas tseem ceeb tshaj yog tej uas koj xav ua rau kuv, koj zoo siab lawm puas yog? Koj saib ntawm no. Raws li qhov neb tau pom ntawm kuv hauv ntej no yog, ces nws yog kuv ib cov tshuaj na. Ua ntej tshaj plaws no ces nws yog kuv lub tshuaj uas kho mob plab ntawm no yog. Nws yog lub tshuaj uas kho mob plab kem, mob ncauj plab, plab huam, plab ua kav txhab na. Yog tias koj yog tus neeg uas koj noj tsis tau qaub ntsim thiab koj haus tsis tau cawv npias, koj noj tsis tau mov txias mov tawv thiab koj noj zaub mov mus zoo li nws pheej lub lub ntawm kaum siab, pheej khuam rau ntawm kaum siab ua rau koj tsam tsam plab no yog, ua rau zoo li zaub mov tsis poob plab li, thiab ua rau koj xeev xeev siab xav ntuav thiab koj lees plab nruj nruj tawv tawv rhiav rhiav, huam hauv koj lub plab ua rau koj mob mob duav, mob mob leeg xwb qwb, mob mob taub hau no ces koj ho los nrog kuv siv lub tshuaj kho mob plab ntawm no na. Nws yog lub tshuaj uas kho mob plab pab tau zoo kawg li na yog. Thiab muaj tej thaum koj mus tawm rooj no ces yuav tawv tawv ua lub ua log na yog. Yog tias nej cov uas nws mob tau ntev ntev na, mob tau li uas ob peb xyoos plaub tsib xyoos tej ntawd na yog, ces nej siv li kuv tsib lub li no na. Tsib lub li no na yog. Tsib lub tshuaj kho mob plab ntawm no ces nws txaus ib lwm ceej rau ib tug neeg mob tau ntev ntev na yog, ces nws txaus ib lwm ceej li no na. Yog tias nej yuav ib lub li no na yog, ib lub li no ces nws tus nqi nws yog 330 txhiab tag nrho nqi xa na, tab sis tias nej yuav txog tsib lub li no na yog, yuav txaus ib lwm ceej noj kom nws zoo tu qab kiag no ces nws tau tus nqi tias 250 txhiab ib lub li no xwb na. Thiab kuv tseem pab nqi xa tib si os, 250 txhiab na yog. Thiab tsis tas li ntawd tseem tau pub ib qho khoom pub li no na. no na yom. Yuav tsib taub li no na, yuav tsib taub li no txawm ib liệu trình no ces tau tus nqi 250 txhiab. Yog tias koj yuav liam ib taub li no no ces nws yog 330 txhiab tag nrho nqi xa. Yog tias koj yuav txawm tsib taub li no ces txaus ib liệu trình rau koj noj kom koj tus mob nws zoo tu qab no yom. Ces tau pub ib taub zib mus li no rau koj coj mus do nrog cov tshuaj ntawm no haus na. Yog tias koj xav tau lub tshuaj ntawm no no ces koj hu rau kuv yom, lawv tseem muab lub tshuaj no thiab yom. Lub no na, lub no nej puas paub yog tshuaj dab tsi? No yog tshuaj txiv nees xob na yom. Nws yog cov tshuaj uas pab rau peb cov txiv neej kom peb cov txiv neej rov muaj zog no yom. Ua li hais peb cov txiv neej kws nws tsis muaj zog uas rhuav rhuav poj niam thiab tsis xav nrog poj niam pw, tsis muaj zog nrog poj niam pw no yom, ces los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no na. Tsis tas li ntawd lub tshuaj txiv nees xob ntawm no nws tseem pab rau cov uas muaj mob ntshav siab ntshav qab zib, mob raum, raum tsis muaj zog, ib hmo koj pheej mus tso zis ntau ntau lwm, mus tso zis tuab tuab no yom, thiab uas tso zis daj daj no ces koj ho los nrog kuv siv lub tshuaj txiv nees xob ntawm no na. Yog lub tshuaj uas pab tau zoo kawg li thiab yog tias koj muaj tus mob li ntawd thiab no ces koj ho los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no. Thiab lub tshuaj ntawm no ne yom, lub tshuaj ntawm no nej cov hluas nkauj no yom, nej cov hluas nkauj uas nyiam nyiam ua plaub hau zoo zoo nkauj thiab kom plaub hau txhob tawg tawg paj, plaub hau txhob ntxhib ntxhib qhuav qhuav no yom, ces los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no na. Lub tshuaj ntawm no ces nws yuav pab tau koj cov plaub hau kom nws npliag npliag zoo zoo nkauj txhob tawg paj no yom. Lub tshuaj no yog tuaj sab Suav teb tuaj na. Nws pab tau zoo kawg li na yom. Kuv poj niam tab tom siv lub tshuaj no na. Lub tshuaj no yog pleev yus txoj plaub hau kom nws txhob tawg tawg paj thiab pab kom yus txoj plaub hau nws npliag npliag zoo, tsis qhuav tsis ntxhib na yom. Yog tias nej leej twg xav kom txoj plaub hau zoo nkauj no ces los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no na. Yog tias yog kuv tus tshuaj kho mob plab ntawm no no ces koj ho qhib siab los nrog kuv siv thiab yom. Yog tias koj muaj tus plab mob noj tsis tau qaub tsis tau ntsim, haus tsis tau cawv npias na yom, thiab noj zaub mov pheej lub lub kaus siab tej ntawd, tso quav tawv tawv ua lub ua log, mob mob duav, mob mob leej xwb qwb, mob mob taub hau, lees plab nruj nruj, tawv tawv dhia dhia no ces koj ho qhib siab los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no na. Yog tias koj xav yuav ib liệu trình kom noj zoo tu qab kiag no ces koj ho tau tus nqi zoo nkauj na yom, thiab tau pub ib taub zib mus li no na.